Salam Bapak Ibu sekalian, ketemu lagi di edukasi tentang telinga, hidung, dan tenggorokan. Nah, topik kali ini yang kita akan share adalah hal yang sehari-hari mungkin kita alami, kita pernah alami, kita, suami, istri, anak, dan hampir semua orang bisa mengalami, yaitu apa? Mendengkur atau ngorok ya. Ada teman, saya ingat sekali waktu itu begitu menderitanya karena teman yang menjadi teman tidurnya atau partner kamarnya itu ngorok. Jadi mereka berlomba-lomba untuk siapa duluan untuk tidur. Sebenarnya temannya dia pun juga ngorok gitu. Jadi sebenarnya siapa duluan tidur itu lebih damai, karena yang belum tidur itu akan kesulitan untuk tidur duluan. Ya kita tahu lah, dan yang paling mengerti itu adalah pasangan tidur kita ya. Ngorok itu kesannya bahwa kelelahan, kecapean, atau tidurnya lagi pulas. Tapi sebenarnya kalau kita lihat dan kita perhatikan dengan cermat, itu sebenarnya kondisi keadaan yang tidak sehat. Kenapa? Karena semestinya aliran udara yang masuk ke dalam hidung, tenggorok, sampai ke paru-paru kita itu lancar. Dan kalau lancar itu pasti tidak berbunyi. Justru kalau berbunyi, ngorok itu ada hambatan. Seperti kita bayangkan ada lorong yang sempit dan kemudian kita harus mengendarai sepeda atau motor gitu. Di situ ada gerobak dan sebagainya, maka tidak lancar kita lewat di situ. Demikian pula udara pernapasan, itulah yang menyebabkan bunyi mendengkur. Dan akibatnya sebenarnya sederhana, yang kita tahu bahwa yang bersangkutan tidak maksimal menerima udara yang baik gitu, tidak maksimal mendapatkan oksigen yang baik, bahkan ada hambatan. Bahkan lebih bahaya lagi, ada fase-fase di mana sleepnya itu terganggu karena ada henti napas sejenak seperti itu. Dan nanti kalau kita bisa baca lebih lanjut, macam-macam sekali dan berbagai macam masalah yang bisa ditimbulkan ya, termasuk di jantung, di paru, darah tinggi, bahkan diabetes, dan juga hal-hal lain yang ada secara mekanik di mulut kita gitu. Dan ini bisa terjadi orang tua maupun anak-anak. Terutama anak-anak biasanya adalah amandel ya, amandel yang membesar, kemudian ada amandel di belakang hidung yang adenoid yang membesar ya, kita lihat di situ. Dan kalau orang dewasa, nanti kita bahas apa yang paling sering, apakah ada hambatan di hidung dan apakah ada faktor lain ya, nanti kita jelaskan. Makasih Bapak, kita lanjut lagi untuk melihat yang berikutnya ini, penjelasan lebih detail. Tetap kita ikuti. Salam. Oke, kita lihat ya Bapak Ibu sekalian. Kalau kita lihat di sini, ini adalah jalur pernapasan manusia. Ini dari saluran napas bagian atas, dari hidung turun di belakang hidung, kemudian di tenggorok ya, di belakang lidah, dan turun ini masuk ke paru-paru ya. Nah, sepanjang ada masalah dari sini sampai turun ke bawah, ini ada hambatan atau tidak lancar aliran tersebut, disebabkan karena ada halangan pembesaran tertentu, maka kemudian otomatis kita akan mendengkur atau kemudian kita akan membuka mulut untuk bisa bernapas. Nah, ini khusus di bagian THT, yaitu di bagian hidung. Misalnya kalau di daerah sini ada polip misalnya, ada tumor, ada yang menghalangi lain seperti hidung ini tidak lurus ya, dia berbengkok ke salah satu sisi, dibilang deviasi septum sehingga lebih tersumbat dan seterusnya. Juga kita lihat di sini khususnya daerah tenggorok ini, lidah yang besar, lidah yang tebal, langit-langit yang tebal. Di sini karena misalnya kegemukan tadi, maka daerah sini akan lebih banyak lemak ya, sehingga lebih menekan, sehingga akibatnya ini lidah akan terdorong ke arah sini, sehingga aliran udara turun ke sini akan terhambat ya. Misalnya kalau ini dalam posisi tidur ya, bisa dibayangkan, maka kemudian lidah ini jatuh ke belakang. Makanya kalau orang terlentang lebih kencang hambatan suaranya, ngoroknya, mendengkurnya. Jadi atau di sini ada kongka yang kita lihat ini membesar misalnya ya, maka kemudian dia akan menghambat juga aliran udara di sini ya. Jadi satu, dipastikan dulu benar-benar tidak ada masalah
secara mekanik, secara saluran bahwa tidak ada hambatan ya. Jadi ini sekali lagi yang saya sampaikan adalah masalah mendengkur dari aspek THT-nya. Masih banyak yang lain dari aspek-aspek yang lain. Nah itu dulu yang harus kita jelaskan sehingga kita ada bayangan atau masalah dari daerah gigi yang lebih maju, lebih ke belakang dan seterusnya. Intinya adalah halangan pada saluran kita bernapas sampai masuk ke paru-paru ya, tentu di bagian saluran napas atas. Demikian Bapak Ibu, nanti kita lanjut lagi. Terima kasih. Oke, kita sudah lihat penjelasan tadi ya. Itu secara mekanik yaitu adanya hambatan. Nah sekarang yang paling sederhana solusinya apa? Solusinya ya yang sederhana pasti adalah kalau ada masalah, ada hambatan itu harus dikoreksi. Dan itu tentu harus ketemu langsung kepada dokternya untuk diberikan saran yang mantap, yang sesuai, yang bisa mengoreksi keadaan itu. Terus hal yang lain nanti kemudian dievaluasi biasanya di laboratorium tidur untuk melihat apakah faktor dari daerah yang tadi kita sudah jelaskan atau ada dari sistem yang lain yang mempengaruhi. Nah, sekarang saya mau menawarkan solusi yang sederhana, yang mendasar, yang realistis untuk mengatasi ngorok. Dan kebetulan saya adalah orang yang sudah melewati itu semua dan hasilnya berhasil ya. Tapi mungkin harus sabar, harus tekun dan harus punya tekad yang kuat, yaitu apa? Menurunkan berat badan. Kita tahu bahwa kalau tidak ada gangguan lain ya, hambatan yang tadi kita jelasin mekanik, tapi kemudian ada berat badan yang tidak ideal, yang overweight, bahkan obesitas, maka otomatis itu akan membuat di daerah sini lebih tebal dan akhirnya menghambat seperti yang kita jelasin tadi saluran nafas itu untuk mengantarkan udara pernapasan dengan baik. Jadi sebenarnya solusi yang sederhana adalah turunkan berat badan, idealkan berat badan. Memang tidak gampang, tetapi itu rasanya pasti manjur. Selain kalau tidak ada masalah penyempitan lainnya, karena saya mengalami sendiri pada saat berat badan lebih dari 1 karung beras, itu 100 kilo lebih, 117, dan istri saya cukup khawatir untuk memperhatikan saya pada saat tidur, berhenti nafas seperti gitu. Tetapi setelah sekian bulan berusaha untuk hidup lebih sehat, olahraga teratur, akhirnya sekarang berat badan ada di 86 kilo, maka bisa dikatakan istri juga bisa tidur tenang gitu, karena tidak lagi khawatir henti nafas yang terjadi pada saat kegemukan yang berlebihan, perut yang terlalu besar, kemudian habis itu di sini yang lebih tebal gitu. Akhirnya tidurnya jadi sunyi, tidak ada ngorok lagi, tidak ada bunyi yang mengkhawatirkan lagi, dan semua jadi happy. Nah, ayo Bapak Ibu sekalian, kalau ada yang masalah dengan mendengkur, pasangannya dan sebagainya, sekaligus mari kita berusaha untuk hidup sehat. Berat badan yang ideal itu adalah sarana untuk kita jadi lebih sehat. Di masa pandemi seperti ini, kita tahu bahwa komorbid banyak sekali yang takut jika kena COVID dan sebagainya karena ancaman keadaan yang lebih parah atau lebih tidak nyaman dengan kondisi komorbid yang bisa berperparah itu kemudian tidak jauh-jauh biasanya dari darah tinggi, diabetes, kemudian itu biasanya awalnya adalah dari malas gerak dan akhirnya kita sangat besar menumpuk banyak simpanan cadangan lemak yang tidak pernah dipakai, terus disimpan tapi kemudian selalu isi yang baru untuk makan sehari-hari. Akhirnya surplus, dan surplus itu membuat salah satunya adalah kita mendengkur dan itu sangat tidak sehat, belum lagi dampak-dampak yang lain. Ayo Bapak Ibu, semangat bergerak, makan yang sehat, semoga hidup kita lebih panjang, lebih ada waktu untuk melakukan banyak kebaikan, dan juga bersama dengan orang-orang yang kita kasihi kita bisa punya waktu yang lebih baik. Itu aja sarannya. Yuk kita lawan mendengkur, kita hidup lebih sehat. Bye, salam.